inthawka hung dam, a naw leh sak le thlanga inthawka hung dam, kohran tam tak hai khawm, vawituk Lalpan hun ṭha mi pekna, ei intlan khawmna, tukhawm inti mikhuol lovin, mani ta a nih ti a ngaiin, ei ngai ang hrim khan, vawituk khawm Lalpa be tlang dingin ei hang infiel nawn nawk a nih. Aw, ei la hrim nawnin, ei hriet a. Ei sales counter-a ṭhuhai khawm sura inthawk chun kan inkhawm nuom an ta, ei khawm kan lam nuom an ta an ti a. Chuleiin saw lai counter saw khar a ni pha ta, ei zawng buoi nawna dingin vawituk hin ur deuin hung puong rawng ti a, hung puong ei ti le. Tuta ṭumin Gospel Centenary kum 100-na ei hmang a. Centenary hmai ni a um a, Gospel Platinum Jubilee a um a nih. Gospel Platinum Jubilee 1996 khan ei lo hmang a. Ei hmang a nih ti thlalak khawvela hin zawng unla, hmuna ding um naw thei a nih. Ei lo hmu ni khawma, harsa ngawi ei hmu ding a nih. Chu thlalak chu ei hnu lut a, hi magazine hin. Gospel Platinum Jubilee hmain Diamond Jubilee ei hmang a, Muolhoia Vawngzawl Presbytery ei la ni vawng laiin. Chu thlalak chu khawvela hin hmu ding a um naw. Chu chu hi lekhabuin ei hnu lut a nih. Ṭhangtharhai khawmin ka pa, uhai, uhaiin an lo hmang ti ding khawmin hi lekhabu hi a hlu tak zet el a nih. Hi lai ṭhuhai po po ṭhalaihai zinga kohran upa ding, tuolsung upa ding, pastor ding in nia. In ni pha le hril dingin in vai el ding a nih. Google-a hmu naw ti ni u. Hi hi Google-a hin hmu ding a nih. thlir zing ei ta, ei thaw lawm hung chawi la. Lalhai Lal ropui tak chu inpakin um raw se. Vawiin Thawhlehni thianghlim, dam taka Pathian kan fak thei te, hlim taka Pathian kan fak thei te hi a van ropui em. Pathian kan fak lohna hi rei tawh bawk si a. Tun ṭumah hian nasa takin, am takin Pathian kan fak a, a lawmawm ka ti tak zet a. Mizoramah pawh kan fak khat khawp mai, a huho a, han lam ho te, han zai ho te hi a khat tawh em em mai a, manhla ka ti khawp mai a, tun ṭum hi a ropui ka ti tak zet a ni, zai lo pawh ni ila, a manhla kan tia thu a, a ropui bawk a, zai pawl nung tak tak kan ngaithla bawk a, nuam ka ti tak zet a ni. Kan Pathian hi a cheng a ni, a awm a ni. Thlarau Thianghlim ruolai hian a awm ngei a ni tih hi a chiang tak zet a ni. Kan Pathian hming fakin awm rawh se. Local khawm zawng zawng te Lalpan a tharin malsawm theuh cheu rawh se. Vawiina fak hla ka rawn hlan tur hi kan pastor ina min request a ni a, nizan khan, inkhawm ban khan kan zir chawp a, Hmar hla a ni a, ka thiam lo deuh hlek mai thei a, min lo hrethiam dawn nia. Lalpa ropui fak nan tih hlawhtling ngei kha ka duh bawk si a, hei aw, hei ro, hei ha tih hla kha a ni dawn a, kan Pathian fak leh chawimawi nan ka rawn hlan dawn a ni. hril ber hi kan inkhawm chhan a nih chuong lo a. Hei zaipawl te, item chi hrang hrang kohhranina pawimawh nia hriat te kan tih zawng zawng kha thlarau lam hlawkna, sawtna a ni zel a. Chuvangin, thusawi pawh hei dar 1-ah khan program a awm a, minute 30 aia rei sawi kha a ṭha tawh lo vang a, chutiang chuan adjustment kan siam dawn nia. Tin, Bible kan chhiar ang a, hemi zawh hian zai turin kha Zirtawpni khanin khuti laia Mualkawi nula, Lalnunthiang kha Upa Lianthanga nen Silchar-ah min rawn hruai a, Silchar aṭangin kan lo haw haw a. Ani kha Presbytery-in hi laiah zai tura sawm te pawh a ni tho bawk nen, Bible kan chhiar hian nula Lalnunthiang Pathian faka zai turin kan sawm leh rih dawn a ni. Inphalam khawm a um a, ni sienla khawm hi speaker kan zu ṭhuoi ni khan, hla pakhat bek i sak ding a nih a tia, chuleiin vawisun hin ama rawngbawlna ka hang thlawpna khawm ning a ta, chuleiin Pathien ropuina dingin Cross thu chu bohmang zinghai ta ding chun invetna a ni si a ti kha Pathien ropuina dingin ka hung sak ding a nih. Lawma thilthawthei, cross thina ropui hi. Suol bawla intanghai, zalenna a pek a. Lawmin puong pei ka ti, lawmin puong pei ka ti. Ka damna Krista cross chanchin hi. Suk ding hrim ka nei naw, hril ding khawm ka nei naw. Ka damna Krista cross thu chau naw hi chu. Ka damna Krista cross thu chau naw hi chu. Lalpa ropui raw se. A lawmawm e, Nula Lalnunthiang. Kan thupui nena inhmeh tak cross thiltihtheihna hlain a rawn sa chhuak a. Rom bung 1 chang 16 thu kan chhiar khan, Chanchin Ṭha hi chhandam mekte tana thiltihtheihna a nih zia kan hria a. Amaherawhchu Pathian ring lotu, chhandam ni lote tan chuan boralna, cross thu chu boral mekte tan atna tih kan hmu bawk a. Te reng reng hi Pathianin ral do tura min ko hian ralthuam min pe tawh a. Chu chu kan Lal Isua cross kha a ni a. A nihna takah chuan Gideona hote kha Pathianin ralthuam a pe a. Mihring lam nei ni lo, amah Pathian chakna rinchhana do mai tura tih khan an va kal ang a. Engvangin nge mi sing tam te kha an kir leh hum hum kan tih chuan anmahni chakna va bei vak tur emaw khan tih an huphurh a ni, an kir leh a ni. Mi 300 te chuan khami phena ralthuam kha an hre reng a, eng nge ni kan tih chuan anmahnin an bei vak dawn lo, anmahni chaknain an va hneh dawn lo. Do lo titu Pathian chakna khan rinchhan a, Pathian a hnehsak dawn a, chu Pathian hnehna chu en turin an kal chauh a ni. Chuvangin ringtute hi kan hmaa sual ral a lo lian ṭhin, chhungkuate min chawk buai ṭhin, mimal nunte pawh min ti chi ai a, sual hian nasa takin nang leh kei hi min bei ṭhin. A chang chuan kan hneh loh sual hi kan kun ngawi ngawi a, ṭawngṭai ngaihna pawh hre lovin kan awm ṭhin. Chumi lai tak chuan eng nge pawimawh kan tih chuanin, he kan ralthuam cross thiltihtheihna, Chanchin Ṭha thiltihtheihna hi chhuang a, kan ralthuam ropui leh ṭha ber mai kan lak chuan Lal Isuan hnehna min chantir dawn. Galili dila khan zirtirte thlipui leh tuifawnin nasa tak mai a ti mang a. Tuifawnin a bei a, thlipuiin a bei a, an boral dawn emaw an ti a, an ṭe chel chul mai a. An ngam lo thlipui khan en reng lo, an ngam lo tuifawn khan en reng lo. Eng nge an en tak kan tih chuan, lawng mei lama Lal Isua muhil an kai tho a, Lalpa tho rawh, kan boral dawn an ti a. Zirtirtu a lo tho a, thlipui tleh chunga bang ro a ti a, thlipui tleh laklawh lai ngawi thup mai. Tui ten ka fawn laklawh tawh an ti lo, an ngawi thup mai. Nang leh kei pawh hi chhungkuate kan fate sualnain min bei a, a nih loh leh kan khawlaia kan eizawnna thil chi hrang hranga beidawnna ten min bei a, sual ralin min ti buai ṭhin a ni. Chuti lai tak chuan kan ngam loh sual ral thiltihtheihna hi en reng lo ila, hmuhnawm ti awm takin thlir reng lo ila, eng nge kan en ang? A hneh theitu Lal Isua lam kan hawi tur a ni. Zirtirtu kan boral dawn kan ti ang a, Zirtirtu hian nang leh keia hneh tura hi ralthuam a nei. Chumi ralthuam chu min hmantir chu chanchin ṭha hi a ni. Cross thiltihtheihna hi a ni. Chu cross thiltihtheihna chuan he khawvel luipui kan dai kai ang a, hrehawm kan hneh ang a, sual ral kan um ang a, van khi kan thleng dawn a nih chu. Chuvangin he ralthuam ṭha ber mai hi Gideon-a khan a lo hmang tawh. Elisa zawn leh Elisa leh a chhiahhlawh pawh khan an lo hmang tawh a. Vawi khat chu a hmelmate an hual a, Elisa kha. Dothan khua a chhiahhlawh nen an awm a, hmelma Midian ho khan thah tumin tian an in khan hual khat tlat mai a. An tam em em mai si a. Elisa chhiahhlawh zing tho zun zunga va chhuak chuan anmahni hualtu, an hmelma Midian ho sipai tam lutuk mai kha va hmuh khan hlau leh khur chungin a lut a. A pu Elisa hnenah khan, "Ka pu, ka pu, an tam lutuk, an tam lutuk, engtin nge kan ti ang?" a ti a. Elisa kha va chhuak ve a, an thlir vung vung a, anmahni hualtu hmelma kha. A va lut leh a chhiahhlawh hnenah chuan, "Hlau ma ta che, an lama ṭang ai chuan kan lama ṭang an tam daih zawk alawm," a ti. Lalte pahnihna bung 6 chang 16 kha kan chhiar chuan, "An lama ṭang ai kan lama ṭang an tam daih zawk," a ti mai ni Elisa chuan. Eng a sawina nge ni ang? A chhiahhlawh hnenah khan, "Hlau reng reng suh, khing kan hmelma Midian sipai zingah khian kan lama ṭang an awm a nia," a tihna a ni lo. Elisa sawi awmzia tak chu, anmahni hualtu Midian sipai tam tak mai aia tam daih mai Pathian ṭanpuina, Pathian thiltihtheihna, cherub leh meikhandaih, meitawlailir, anmahni putu venghim zo em em, Suria sipai Midian ho aia chak kha Elisa thlarau lam mitin a hmu tlat mai. Chu chu thiltihtheihna a hmang a, a hmelma kha hlau ve lo reng reng. Tah chuan Elisa chu ṭawngṭai, "Lalpa, ka chhiahhlawh mit hi ti var ve rawh," a ti a. A chhiahhlawh mit an lo var ve chu, anmahni vengtu cherub ho, mei, eng nge ni, tawlailir an hmu ve tak tak mai chu an thlamuang ta hle mai a. Elisa ṭawngṭaia, "Lalpa, min hualtu sipai rual ho mit khian ti del vek rawh," a ti a. Vawi khat anmahni hualtu mit kha del ta thup mai a. An putu khan hruizen an la a. Anmahni hualtu sipai te chuan ṭingmit a ti khan an kai ta dum dum mai a. Samari khawpui an kai lut a. "Lalpa, an mit han tih var sak leh rawh," a ti a. An mit a lo var leh ta a. Chutang chuan sipai ho chuan Elisa kha cho ena an en tawh lo reng reng a nih. Engvangin nge kha mite putu kha hnehna an chan kan tih chuan an chakna ni lo, an theihna ni lo. Pathian thiltihtheihna an rinchhan a. Chuvangin chumi hmang chuan khang hmelma zawng zawng kha an tlawm ta a nih chu. Pathianin thiltihtheihna min pek chu chanchin ṭha hi a nih. Tirko Paula'n ka zahpui dawn lo. Chu chu thiltihtheihnain ka hmang dawn. Khawvel mite tan chuan boralna a ni a. Kei tan chuan Pathian thiltihtheihna a nih. Ka nitin nunah hian he chanchin ṭha thiltihtheihna hi ka nunpui dawn tiin Tirko Paula'n a sawi. Aw ropui ta.